Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg nyiam qab sib ncaws nyob rau txhua txhua lub teb chaws yom. Daim clip video tag los ntawd kuv tau tham txog ntawm cov nplai ko taw qaib uas muaj lub txiav txim los yog hais tias peb hom ko taw qaib uas ntaus muaj lub txiav txim yom. Tab sis kom nej nkag siab hais tias saib nplai ko taw qaib xwb tsis tau txhais tau hais tias tus qaib ntawd yuav muaj feem xyuam yeej puas feem pua no yom. Daim nplai ko taw qaib ntawd tsuas yog daim qhia hais tias tus qaib ntawd nws muaj lub ntaus li ntawd, nws muaj lub ntaus mob ntaus ncaj ntaus txiav txim zoo xwb. Tab sis qhov nws yuav yeej thiab qhov nws yuav swb no ces ko taw xwb tsis tau los vaj laib hais tias nws yuav yeej puas feem pua na. Ib tug qaib twg nws yuav yeej, nws vaj los caj ntawm nplai ko taw, lub taub hau, los mus rau cev plaub lub yeeb yam tib si nrog rau nws lub muag, qhov nrawm, qhov ntaus mob, qhov siab tawv thiab yom, mas nws thiaj li yuav ntaus yeej thiaj li yuav muaj noj na yom. Dhau qhov no lawm no mas qhov nws yuav muaj yeej ntawd mas tseem yog mus rau qhov koj mus piv tau tus qaib haum nws thiab. Tsis yog tias koj yuav muab me ntaus loj los yog loj ntaus me, los yog siab ntaus qis, qis ntaus siab yom, los yog mos ntaus laus no na. Ces yog koj thiaj no tsis haum los koj tus qaib nplai ko taw tseev zoo, taub hau tseev zoo, tiv tw las xim tseev zoo, tus qaib yeej tsis muaj yeej tau thiab na. Yog li no kuv nias li ntawd rau nej ua ntej. Tab sis dhau ntawm qhov ntawd no ces kuv yuav los tham txog ntawm tus qaib uas lub taub hau uas yuav yog qaib keej qaib zoo, yog muaj lav xab nab zoo li cas no na yom. Ces raws li cov duab kuv muab rau nej saib nyob rau ntawm no, tus qaib uas nws yuav yog qaib ntaus zoo nrawm kaus nrawm taw thiab ntaus mob no ces koj saib lub taub hau xwb koj twb paub lawm na. Tus qaib nws yuav yog tus qaib nrawm kaus nrawm taw no ces tus qaib tus kaus na, ua ntej ntawm saib ua ntej ces yog saib tus kaus. Tus qaib tus kaus tsis yog hom kaus loj loj ib yam kaus lab nkaub yom, tus qaib kaus me me, tus qaib tsis yog kaus nkaus nkhaus thiab, tus qaib kaus me me kaus yag tsawv, nrog rau lub ib, lub ib tsis yog hom ib loj loj na yom, lub ib txawm yuav yog ua ib qaib thaib no los lub ib yuav tsum me me sawv zoo zoo nkauj, sawv koom koov qhwv qhwv ib los yeej zoo, ho sawv ntseg ntseg xwb los yeej zoo. Tab sis txhob yog cov ib paj ib ntsaus ib loj loj na, nco ntsoov os. Hom no yog hom ib, ib qis los yog ib me yom. Ho txawm nws yuav yog ib qaib Hmoob ua ib xa npas no los nco qab ntsoov hais tias tsis txhob yog lub ib loj loj na. Lub ib xa npas qaib yuav keej no ces yog lub ib me me nyias nyias na. Cov nplooj ib ntawd tsis yog cov nplooj tuab tuab loj loj na yom, es ua tej pob thooj rau saud los yog vau npog qhov muag tag, nws tsis yog hom ntawd na. Tus qaib yuav keej mus tau deb, tis lub npe tau tias qaib ej los yog qaib keej no ces nws lub ib, txawm yog ib qaib thaib los yog ib qaib me los lub ib yeej me me nyias ntsais, tsis yog hom ib paj ib tuab tuab ua ib ntsaus loj loj ntawd yom. Dhau qhov no mus lawm, lub ib ntawd yuav tsum yog qaij los mus rau sab laug na yom. Sab laug no ces zoo li koj saib ko taw qaib, sab laug no ces yus txiv neej ces yog yus sab na, ces feem ntau peb cov tw qaib no mas peb yeej yog txiv neej ntau xwb, tsuj tsawg thiaj li yog poj niam yom. Thiab sab laug no ces yog muab hais lawm ces yeej yog yus sab xwb, sab xis no ces yog tus sab nraud. Muab thiaj rau nej saib tus ko taw qaib na yom. Tus ko taw qaib no no ces tus puab yus na, tus los puab tus txheem ntawd na, tus ntawd mas lawv hais tias yog yus no. Ho tus nyob nruab nrab tus ntawd mas lawv hais tias yog nom yog tswv los yog nim no tus sab nraud lawm. Ho yog tus kawg sab nrad tus yuam nrad tuaj no ces tus ntawd ces luag hais tias yog xav tus los yus tus yeeb ncuab los yog nim no tus sab nraud lawm no na yom. Ces muaj tus siab siab khoom tus ntawd mas yog nom tswv pom los yog txiv neeb txiv yaig pom los yog tus cawm seej no na. Ces qaib ces nej saib li ntawd, lub ib los nej saib raws li ntawd na. Lub ib qaib yog hais tias nws qaij los mus rau sab laug lawm no ces nej tus qaib ntawd thiaj li yog ib tug qaib xum npus npaj hais tias ko taw nplai ko taw los zoo, ntsej muag kaus ib los yeej zoo tag, mas thiaj li yog tus qaib xum npus tiag tiag na yom. Ho tus qaib nplai ko taw tseem zoo npaum li tus kuv tham peb nim no hom qaib nplai ko taw zoo li ntawd no los yog lub ib qaij mus rau sab xis, lub ib loj loj ua ib paj lawm, lub ib loj loj ua ib qaib Hmoob npog qhov muag tag los yog ib loj loj qhwv qwb tab sis mas ib loj loj ib yam li cov lau qaib Hmoob lawm. Ces tus qaib ntawd mus tsis deb na, nco qab ntsoov li ntawd. Nws tsuas ntaus yeej ob peb faib thaum nws ntaus nrog cov khuj toj xub tsis kheem xwb. Yog thaum nws mus ntaus nrog cov kub toj xub kheem kheem, cov ntaus nyiaj txog pua pua lab rau saud lawm xwb no ces nws yuav mus tsis deb txog qhov ntawd na. Ces daim no kuv xav neb rau nej hais tias kom nej los saib qaib no ces nco qab ntsoov tias noj caj nplais ko taw lawm no ces nej saib tus kaus lub ib los mus rau lub qhov muag yom. Ces kuv twb tham tus kaus me ntsis lawm na. Tus kaus no ces nej txhob xaiv cov kaus loj loj ib yam kaus lawb nkaub, txhob xaiv cov kaus nkhaus nkhaus na, xaiv cov kaus kom tus kaus nkhaus los yeej tsuas nkhaus hauj sim me ntsis xwb, ho tus kaus yuav tsum yog kaus me xoob xais yom. Nrog rau lub ib, lub ib tsis txhob yog ho ib tuab tuab ib paj los yog ib qhwv qhwv loj loj ib yam ib qaib ib ntsaus los yog qaib ib hmoob ntawd. Dhau qhov ntawd mus ntawm lub ib no ces nej saib qab pob tsaig thiab os. Qaib txhua tus qaib yuav ua qaib keej tau mus tau deb no ces lub pob tsaig ob daim tseb tsaig hauv tsis txhob yog cov tseb tsaig ntev ntev loj loj yam qaib hmoob na. Yog tus twg tseb tsaig ntev ntev lawm no ces tus ntawd ces siab tsis tawv heev na, tus ntawd siab tsis tawv heev, tus qaib ntawd nws muaj qaib tsuam tsoov qaib hmoob nrog na. Ces nco qab ntsoov hais tias lub ib saud los yuav tsum yog qaij los mus rau sab laug thiab ib me nyias ntsais. Txawm yog ib xa npas, txawm yog ib qaib thaib los lub ib yuav tsum me nyias ntsais na, txhob yog cov ib loj loj tuab tuab yom. Ob daim tseb tsaig hauv muaj thiab los yeej tsis ua cas, tab sis txhob yog cov ib tseb tsaig loj loj ntev ntev, dai ncuv ib yam li ib qaib dib los ib qaib hmoob na. Hom ntawd no ces nej txhob xaiv na, ua tsis tau qaib keej li yom. Dhau qhov ntawd los mus lawm nej saib los mus rau lub qhov muag yom. Lub qhov muag qaib uas yuav yog lub qhov muag qaib keej mus tau deb no ces txhob yog lub qhov muag dub nciab na. Lub qhov muag ntawd yog lub qhov muag tib xim xwb ces lub qhov muag ntawd yog tus qaib ntawd yog qhov muag tib xim xwb ces txawm nws keej los tus qaib ntawd mus tsis tau deb na. Yog tus yam li tias lub qhov muag dub yom, yog tus qaib lub qhov muag dub nciab no ces tus qaib ntawd feem ntau tus qaib ntawd nws mus tsis deb, nws tsuas yog ntaus tau ob peb faib cov faib me nyiaj me xwb. Yog nej ntaus cov faib nyiaj ntau rau saud lawm no ces tus qaib ntawd yuav mus tsis deb, vim rau qhov tus qaib ntawd lub qhov muag dub, qaib qhov muag dub no ces nws tsis xab thob cov xeem hauv tuaj. Nws tsis xab thob xeem no ces txhais tau tias nws tsis txais tau cov uas xeem tej yam xeem cov txawv pom ib yam li tias yam xeem rau tsau los pom no na yom. Thaum tsaus ntuj lawm ces lub qhov muag tsis xab thob xeem ces nws pom kev tsis zoo na, nws pom dub muag txoog xwb. Yom, ces yog li no cov qaib qhov muag dub los yeej mus tsis tau deb, ho tus qaib twg lub qhov muag ho liab ploog lawm xwb los mus tsis deb na. Qaib qhov muag liab ploog lawm no ces qaib lub qhov muag liab ploog no ces nws cov raj ntsha hauv ntau heev, nws cov raj ntsha nyob rau nws lub qhov muag ntau heev. Ces yog cov raj ntsha ntau ntau li no lawm no ces feem ntau mas nws muaj nyob rau cov qaib muais na los yog qaib pas kuais os. Ces yog li no cov raj ntsha ntau ntau li ntawd ces thaum raug ntaus ces nws cov raj ntsha hauv yuav npuam yuav o yuav su tuaj mus. Ces tus qaib feem ntau cov qhov muag liab no ces qaib siab kub kub os. Ces yog thaum nws cov raj ntsha hauv ntau heev lawm koj ntsia lub qhov muag twb pom raj ntsha yug liab ploog li ntawd lawm no ces tus qaib ntawd nws yuav tsis thev mob, thiab tus qaib ntawd feem ntau yuav yog qaib siab kub na. Ces yog li no feem ntau yog cov qaib pas kuais los yog qaib tsij los lub qhov muag liab ploog no ces yog thaum uas nws raug cov phab mab ntaus lub taub hau tim tim ntaus mob mob ntawd ces nws lub taub hau hauv yuav o, nws yuav muaj qhov tias o yuav nim no npuam tuaj mus. Ces cov raj ntsha hauv nws yuav su, thaum su ces nws yuav mus nij cov raj ntsha ces ua hauj lwm tsis zoo, tus qaib ntawd yuav me ntsis tsij taub hau rau lawv ntaus. Tsis tas li no los tus qaib siab kub heev ces tus qaib yuav tsis thev no na. Yog li no kuv thiaj li muab tham rau nej tias lub qhov muag dub nciab los yeej mus tsis tshua tau deb heev, lub qhov muag liab los yeej mus tsis tau deb na yom. Dhau qhov no mus lawm, lub qhov muag yuav ua qaib keej tau yuav tsum yog lub qhov muag lak xa nab, lub qhov muag ntxob ntxob ua xim kheej kheej tsawv na. Lub qhov muag tsis yog qhov muag pluav pluav, lub qhov muag tsis yog lub qhov muag ua ob ces kaum ntse ntse, lub qhov muag feem ntau cov qaib keej ces lub qhov muag yuav tsum ntxob ntxob na, lub qhov muag ntxob ntxob kheej kheej. Nws txawm yuav ua xim tooj, xim daj los yeej tau, nws txawm yuav ua xim ntsuab, xim xiav los yeej tau na yom. Tsuav kom lub qhov muag ntawd, koj saib lub qhov muag lub noob muag dub dub pom yeej yeej tseeb tseeb. Tsis tas li ntawd, rau ob sab, ob sab dawb dawb ntawd yuav tsum ua cov lub qhov muag es koj ntsia tsis muaj xim liab tsis muaj xim dub txuam nrog na yom, yuav tsum yog ob lub qhov muag zoo nkauj, lub qhov muag tooj yeej yeej los yeej zoo, lub qhov muag ntsuab ntsuab xiav xiav los yeej zoo ib yam nkaus na. Ces qhov no thiaj li, tus qaib ntawd yog muaj raws li qhov kuv hais no ces thiaj li yuav mus tau deb. Dhau qhov no mus lawm, koj tseem yuav saib los txog ntawm cov plaub na yom, cov plaub los mus rau thib taab ntawm lub qhov muag thiab os. Lub qhov muag ntawd no ces kuv yuav tham phwj ntxiv hais tias lub qhov muag qaib keej, qaib siab tawv, qaib ntaus mus tau deb ua qaib e tau no ces lub qhov muag ntawd tsis nyob ti ti pog saum qaum muag na, pog saum daim tawv qhov muag saud na. Lub qhov muag ntawd nws poob los nyob rau nruab nrab, nws tsis nyob siab siab rau pog saum lub qab ib lawm. Nws kuj tsis nyob ze ze rau pog tom tus kaum ncauj thiab, tab sis lub qhov muag no nws yuav txav los nyob rau yav nruab nrab na, yav nruab nrab, tsis hais saum qaum taub hau, ob daim txij taub hau hauv los hauv qab no, los mus rau tom lub pob ntseg, los tom no los mus rau hauv qab pob tsaig rau saud, lub qhov muag nyob rau lab vaj nruab nrab tsawm tsawv na yom. Yog lub qhov muag qaib nyob siab siab rau sab saud lawm no ces feem ntau tus qaib ntawd yog tus qaib lawv cais tsis zoo, tus qaib tsuam tsoov los mus lawm na. Thiab tsis tas li ntawd tus qaib ntawd tsis thev mob, thij taab ntawm lub qhov muag xwb na. Qhov no kom nej ib tsoom mloog sawv daws kam tau li ntawd os. Ces yog tus qaib ntawd muab ua pob koj txhua nrho lawm tab sis lub qhov muag nyob rau cov siab siab pog saud lawm los tsis zoo ib zaug thiab na. Ces kuv muab tham rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau ua kev kawm tias kev saib qaib no ces nws noj caj yus saib nplais ko taw lawm, koj tseem yuav saib tus kaum ncauj, tseem yuav saib lub ib, tseem yuav saib lub qhov muag, tseem yuav saib hais tias thij taab ntawm lub qhov muag nyob rau qhov twg. Dhau ntawd lawm tseem yuav saib txog cov plaub caj dab yom. Qaib cov plaub caj dab no yog ib co plaub tseem ceeb kawg nkaus na. Feem ntau yog cov qaib twg yuav mus tau deb ua qaib keej na ces tus qaib ntawd cov plaub caj dab yuav tsum ntev ntev tas zog na, thiab ua tib xim xwb yom. Ua tib xim xwb, xim plaub ntawd yog liab ces tseem liab ploog xwb, yog seb ces tseem yog seb, tsis txhob kuag daj kuag dawb sib txuam rau plaub caj dab yom, nws yuav tsum yog tib xim no xav. Nws txawm yog ua xim plaub caj dab no liab daj los yuav tsum liab daj txhua txhua tus li no na. Ces nws ua tib xim plaub tib hom plaub, thiab hom plaub nws yuav tsum ntev ntev npog kiag lub caj dab tag nrho na. Nws npog kiag lub caj dab tag nrho ib yam li ob tug liab liab kuv muab tso nej pom no, ob tug no mas nws qaib plaub tim tw txaus ces nws plaub ntxhov ntxhov na, npog caj dab cuag li plaub qaib dib xwb yom. Ces cov no thiaj li yog qaib keej tau. Tsis tas li ntawd muab thiaj rau ob tug xam, lub taub hau qaib xam thiab tus uas kuv muab tso me me pom me ntsis ntawd, ob tug no los plaub caj dab yeej ntev kawg nkaus li tab sis mas cov no tsis tau nto qaib pes tsawg na yom, kuv tsuas muab los thiaj tias lub taub hau qaib keej rau nej ntsia, es las xav nej ntsia tias nws keej li cas no ces cov no ces yeej yog cov qaib uas ntaus mob ntaus zoo lawm kuv thiaj muab tso hauv no ua tuam yaaj los yog ua tus qauv rau nej sawv daws tau saib ua ke yom. Ces cov plaub caj dab yuav tsum ntev, yuav tsum yog tib xim plaub xwb mas tus qaib ntawd thiaj li yuav mus tau deb thiab na yom. Es kuv muab tham li no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ua kev kawm tau nkag siab tau paub ua ke tias kev koj yuav mus xaiv ib tug qaib no ces li kuv tham nyob rau cov yav tag los yog tus twg ho tau mloog lawm no los kuj tsis ua cas na, tus twg tsis tau mloog los kuv yuav muab tham phwj me ntsis ntxiv tias tus qaib koj yuav mus xaiv ua qaib keej ua qaib ej tau es nws yuav mus tau deb no ces koj yuav tsum saib tus kaus lub ib lub qhov muag, plaub caj dab, plaub tis plaub tw, mus ti nkaus rau cov nplais ko taw yom, na los mus rau cov rau taw tib si na yom. Ces dhau qhov no kuv twb tham tas me ntsis lawm, kuv yuav muab tham lwm me ntsis ntxiv tias caj tus kaus, tus kaus yuav tsum yog tus kaus me kaus yiag, tsis txhob yog kaus loj loj pam thawj yam kaus lawv nkaub, tsis txhob yog hom kaus ntev ntev heev lawm, tsis txhob yog hom kaus luv luv heev lawm yom, tab sis yuav tsum yog cov kaus nyob rau tab tom phim rau tus qaib. Lub ib yuav tsum yog lub ib loj, txhob yog cov ib loj loj na, ib yuav tsum ib me nyias ntsais na yom. Lub taub hau mas tsis tseem ceeb hais tias lub taub hau yuav yog taub hau loj taub hau me na. Qaib ces tseem ceeb tiag tiag ces yog tus kaus me lub ib me tsawv lawm ces lub taub hau yeej tsis tshua loj, txawm taub hau loj no los nws yeej yog hom qaib nraws lawm no na, tham li ntawd rau nej os. Ces dhau qhov no mus lawm lub ib yuav tsum qaij los mus rau sab laug na yom, txhob qaij mus rau sab xis. Yog qaib ib qaij mus rau sab xis lawm no ces nws txawm yuav ntaus keej ntaus zoo npaum twg no los nws pheej muaj lub cuab los lawv ntaus, nws pheej muaj lub uas zoo li nws tsis aus taws loj lawv pheej ntaus raug nws dam lub puav lub puav no ces tus qaib ntawd nws ua rau koj tsis tshua laib nyiaj na. Koj twb yuav noj tiag tiag los tseem ntaus ib lub teg ua nws koj poob siab nthav, koj tawg qab lees hauv los ntxuaj pig plaws thiab. Koj mam ho los ntaus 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 noj lawm los koj yeej tsis tau nyiaj ntau na, hom qaib ib qaij mus rau sab xis ces kuv tham nib li ntawd yom. Dhau qhov no mus rau saib mus rau lub qhov muag, yog lub qhov muag dub nciab tej no los tsis tshua zoo li nyiaj ntau los yog tsis tshua zoo xaiv rau koj mus ua phoj phan ua mej phan toj thiab yom. Tsis tas li ntawd lub qhov muag liab ploog lawm los tsis zoo heev thiab na. Dhau qhov no mus cov plaub caj dab luv luv, plaub caj dab tsis zoo los tsis ntev heev es plaub caj dab yog hom luv luv xwb los tsis zoo na. Piv txwv li qaib poj, qaib poj no mus tsis deb tsis keej heev na, tsis yog hom qaib uas yuav ua rau qaib ej tau sim neej na yom. Qaib poj na mas tsuas yog thaib lawv tso nyiaj ntau ntau es nws tsuas yog nrov tus puav xwb, tab sis mas kuv tham rau nej tias nws plaub caj dab luv luv ces nws thaiv tsis tau mob heev na xav yom. Lawv ntaus raug tej twg ces ntaus mob ti ti txha na, koj ntaus noj ob qaib peb qaib mus ces tus qaib ntawd plaub caj dab yuav zeeg ces thaum ntawd lawv yuav ntaus raug mob ti ti txha tuaj lawm ces tsis zoo thiab na. Dhau qhov no mus tham txog nplais ko taw yom. Nplais ko taw no los li kuv tham rau nej peb hom ko taw ntawd kuv twb muab tham neb rau nej ntxiv yom, hais tias yog nws muaj nplais ko taw li ntawd leej twg tsis tau saib no rov qab mus saib kawg na. Hais tias yog cov qaib muaj nplais ko taw li kuv tham ntawd ces nws muaj lub txiav txim zoo lawm, pab koj nrog tus qaib ces thiaj li mus tau deb na yom. Dhau qhov no mus lawm kuv tseem yuav nib mus txog rau cov rau taw qaib thiab. Cov rau taw qaib no tseem ceeb heev, yog tias tus qaib twg yog kaum tawm dub nciab los kaum tawm dawb paug los tsis tas li ntawd tus qaib ntawd rau taw dub nciab no na, ces coj los pob koj nrog nws nplai ko taw pob koj nrog tus yeeb yam ntawm tus qaib thiab ces thiaj li yog tus qaib xom npus npab tiag tiag na. Es kuv neb ntxiv tias ho qaib ko taw rau taw zoo ces yuav tsum ho qaib rau taw dub nciab, ho kaum taw zoo ces kaum taw yuav tsum dub nciab los yog dawb paug na yom. Es kuv neb li no me me rau nej xwb. Nyob rau daim clip no kuv tsuas muab tham lus lus li no qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau ua kev kawm los yog kev paub ua ke xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav caum kuv los yog tiv tam kuv thiab, tus twg ho tsis tau tiv tam los pab tiv tam thiab yom, es kom kuv pes kam lees cai rau kuv, kuv ho tham clip rau peb tom ntej no tau kev kawm rau peb cov nyiam qaib sawv daws tau no xaiv qaib los yog tu qaib kom qaib tsuas muaj keej tsuas muaj ntaus yeej mab tej mab tej suav tej nyab laj tej nplog li xwb yom. Es kuv muab tham lus lus los xaus li no xwb, muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej tiv tam kuv los tas li na, peb mam rov qab sib ntsib dua.